Angithi wena uyangithanda, ngithi wena uzongilobola. Yo, semani kunomturu sana ziyawa va. Hey! Hayi ke sana, njengoba senivile uVuyokazi ulotyoliwe yi-boyfriend yakhe entsha uSabelo Xolani, and ke ngoku sana oko sijongile uba uTirelo uzothini, uSibindi uzothini, uTata Musamsele kunobuthini, because siyayazi kaloku apha ku-social media uba zibakhona izinto abantu abazenzayo ubonisa uba okay sure siyabona uba kwenzeka ntoni. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV, and nyhani sana uTirelo ku-Instagram uye waposta wafaka ivideo sana ekunye nompumelelo edlala ngoma ithi buthi uyangithanda buthi uzongilobola shaye ziphelele. Siyazi ke mos uVuyokazi belotyolwa namhlanje, and ke kusana wabonisa esemotweni kunye nompumelelo nomntwana wabo, and then umpumelelo on the other side wafaka ifoto nosingabakho besemall ke ukhona umuntu befota kunye nabo. And then ke ngoku imasterpiece gungqu uTata Musamseleku begqube kudala noposter uye wafaka ifoto kaSingabakho on Instagram. Under that post sana kwathiwa hey umphi umntana kaVuyokazi, abantwana bakaVuyokazi kwabuzwa nobuza uba ewethu ubonile ba uVuyokazi belotyolwa namhlanje. Abanye babe besithi uyifakiswa la foto kuba uVuyokazi belotyolwa. I'm sure uTirelo akonwabe mntakabawo ngoba bethe kwizingane zesithembu uba umpumelelo angaza abuyelana noVuyokazi, yena angaphuma kuyo yonke lo relationship kunye nompumelelo. So ngoku I'm sure uyabona uba akanobaphinda abuye uVuyokazi. I wonder umpumelelo deep down inside inobufila njani guys, because ke gqibeleni ngumama wabantwana bakhe baye izinto zahamba kakuhle behlukana, and umayeni wayetshilo wathi it will end in tears ndiyakutshela. So ke ngoku uVuyokazi umkile khanike nitsho ke nina ke uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto. Nanku noVuyokazi sana emhle endilisekile sana becoming Mrs S. Bye.